constituency abangke neli kai sitame ningjeverlo. Socheng along abang APHLC abangke aphrang kedamlok lapusonsi neli theklo. Athe aphrang kedamlok pu alam abang neli kipu abangke lason helo. Nelitum APHLC pen abangke a leaders asongjapo atum abangke neli along pen akaprek a political party along kedamji keja ta aning hanghe. La isi lo. Lapen hini neli laso along kepu kangtung abangke je lasonlo. Ajakong ingtang-o pu neli chopindak varet pu ahormu kali, sitame a-proof abang neli laso along kipi kangtung abang je lason helo. ASDC atum asongjapo a leaders ke neli tame ning chethepik aphrang ke neli tame rapdunpik abangphu lo, akehai Sir Ramsing Terang. Alangliphan ning chethe-o athe alangli mindset abangke regional party, regional a mindset si alang kai sita do pu neli ning thelo. Laso pen neli aphrang tame alangliphan rapdundun, neli ning kachethe do. Sitame alangli labangso koson kamatha pen le alangli ASDC pen BJP damji abangke nelitum a party aphan abangke isi akeme atovar lapusonsi neli, nelitum a APHLC ajakong the-o pusonsi neli matha-ilo. Lalo. Lapen Congress tame non theklong. Alanglitum a kachihili sai lapuson neli theklong. Asongjapo sita tumi dik het tame neli ko thekdun thulong-ilo, hala Doneswar Ingti. Alangli sitame non abangke BJP dunthu-etlo. Je lapuson lasi nelitum APHLC pen abangke nanglitum nahok a meeting along sitame nanglitum theklongji. BJP along kejoin dun puta neli rat atum theklongle. Lapen Congress along neli rat atum kejoin dun puta theklongle. ASDC along kejoin dun puta APHLC asongjapo lapen asongjapi atum abangke non ma theklongle. Lasi neli alongsi dothe ingtangkring, la non kevangji MP election Sir J I Kathar aphansi la non kedo-an asongjapo asongjapi atum abangke piverji pusi neli ning thelo. La non abangke kacheprek abangke la kedamtang MAC election pen abisi ongdung nangkacheprek mane nangkeplus si do. Athe ladak neli penang an a PS along damlo. Lapu border area sitame neli Langhemphi, lapen Mokoiram a PS, lapen Socheng, Khilimulong, lahai sitame neli luthailo. Ongdung a tribal atum abangke neli alongsi dolo. Lapen neli paklangji, non nini nithom pen lote social media along klangpo. Sang kechep atum bang ko-ansi nangkecherapdunji ma, asongjapo sitame neli nangtum social media along neli pap pepin pen prapjin pen nangpaklangpo. Nini nithom angbong lote la neli ahin pensi nangpapangdak ponpo. Athe border along chomang atum, sang kechep atum, ko-ansi kachingthur, ko-ansi development kelong, kelongle, social media along klang-o-edet apot, neli ahin pensi border neli dampo, la non nini nithom aphrang neli damsi social media along nangpaklangpo, nanglitum rat along theklongpo. Lasi non abangke kadokave la ASDC a party punon, Congress a party punon, nanglitum vote abang panghohepin pen la regional party non pini penap kachedan kangtangkring ke APHLC helo apot, nanglitum kadokave arat anta la nelitum APHLC along kachesong along nangcherapdunnon, ongdung a vote pen pining abangke haiponverji Socheng along ke, lahelo neli ahin pen parju ponji ke.